Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir seriye başlayacağız. Serimizin adı FIFA Mobile olacak. Bugün sezon yapacağız. Sezon olarak gidecek. İlk sezon. Bir maç yaptım ben. O da berabereydi. Maçı göstereyim. Adanaspor'la 1-1 kaldım. Şimdi ise Beşiktaş maçını yapacağız. Aktif taktiğimi kullan. Bugün spikerlik yapacağım. Belander. Pası El Ganazi. Belander çekti. Belander Duda kaçan Sissoko'yu gördü. Sissoko ilerliyor. Sissoko ama Marcelo çıkmadı mı ya? %80 çıkması gerekiyordu onun. Oğuzhan gidiyor. Oğuzhan Özyakup gidiyor. Duda bindirdi. Leo. Sissoko'nun pası Duda iyi geliyorlar. Duda pası geçmiyor. O da Aqua Fresca alamadı. İbrahim Sissoko değil. İbrahim değil de normal Sissoko diyelim abi. Duda Belander koşuyor Marcelo'ya yetişmek için. Atiba Hutchinson. Oradan Cenk Tosun aldı. Topu aldı Sissoko. Orada gördü boşluğu. Leo ortaya döndü. Duda kaçan adamı bekledi. Talisca daldı. Hutchinson aldı. Yine aldılar. Bu adamın kim olduğunu bilmiyorum. Anderson, Talisca, Avdıl. Ama avantaj vermişler hakem. Talisca. Sokko offside ya. Martial tut alamadı. Audel koş kay. Yine alamadık. Galiba bir maç yapacağız ya da 2 maç yapacağız arkadaşlar. Oynadık. El Ganazi. Of be. Alamadık. Ozan kaptırdı ama biz de kaptırdık. Kaçınsın. Dalın kay. Leo gidiyor. Abi nasıl kaptırsın onu ya? Martial aldı. El Ganazi. Abi hadi Martial gidiyor. Martial yine gidiyor. Belander alamadı. Aqua Fresca koş. Leo indirdi ama ilk yarı bitiyor. 0-0 bitiyor değerli izleyiciler. Aqua Fresca alamadık. Leo. Olca Şahan. Duda. El Ganazi. Affedersiniz, bu aralar hastayım. Çok özür dilerim sizden. Ah be, Fresca alamadı. Sen adın artık Fresca. Aqua Fresca. Normal Fresca. Aldık. Hadi kontratak hadi. Hadi Belander. Senin şutun kötü biliyorum ama ben sende vurmam. Senin şutun çok kötü. Aqua Fresca koş. Abi bir tane forvetin şutu 54 olabilir mi? 54 mi 58 mi ne ya? O adam da şut çekilmez arkadaşlar yani. Cenk yerdeydi. Talisca'yı geçti. Oğuzhan'da takıldık ya. 64. dakika maçı almam gerekiyor. 3 puanda lig şampiyonu oluyoruz. Edmondson. O da alamadı. Gidiyorlar. Aç kaleciye. Alamsın Guerreiro. Eri. Evet.
Duda. Duda. Belander. Ses geliyorsa özür dilerim. Velet. Karşı dairenin veletleri. Ağlıyor yine mallar. O yüzden çok özür dilerim. Devam edelim. Kaç Martial. Martial koş Martial. Martial aldı Martial. Martial gidiyor. Martial. Martial. Martial gidiyor. Martial. Martial defanstan çıktı geldi Martial. Martial attı onu gel Martial. Martial. Defans oyuncumuz bu Beşiktaş'ta bir tane maç yapmıştım. Onu video çekeceğim akıl etmemiştim. Onda da Adrian attı bize. Defanstan koşa koşa geldi piç. Edmondson alamadı. Talisca mı alamadık? Audel. Yemeyelim. Oh be Talisca kötü vurdu baba. Dik. Türe'ye oynayalım artık. Kram. Duda. Of. Offside değildi ama. Offside'miş. Ayak farkıyla. Şu adam şey olduğunu görmedim. 90+1. Artık bitir hakem. Artık bitir. Artık çek şutu. Bitti. Bitti mi artık? Evet bitirecek şimdi. Bitirdi evet. Bitirecek şimdi diksin. Ve bitti. Bitmedi mi daha? Evet bitti. Martial'in golüyle 1-0 yendik Beşiktaş'ı. Lay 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 lay. Yaşa Ömer Mehmet. Lay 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 lay. Arkadaşlar şu oyunun sesini dinleyin şarkısını. Duydunuz değil mi? Bu kadar kötü. Bateri çalıyor ya. Biraz adamlar şarkı ekler ya. Doğru değil mi ya? Şarkı eklenmez mi yani bir tane oyuna? O eklenir. Baterili adam koymuşlar. Ne şey varsa. Oyuna girdim de 7 dakikada idare etmem gerekiyor. Çünkü 15 dakikadan fazla almıyor biliyorsunuz Mabizen. Bu Mabizen'in kötülüğü işte. Aqua Fresca. Evet. Audel hadi. Yalçın. Robin Yalçın. Kay atacak. Yedik be. Robin Yalçın'ın golüyle 1-0'a geçtiler. Belander, Snyder hadi. Kafresk alamadı. Hadi Duda. Ah be. Soko. Obabona. Hadi koş Belander. Hadi. Sissoko de. Hadi. Aldık. Hadi. Vurma beni. Sağda ne? Avodel. Hadi koşsun birisi ya. Hızlı koşan vardı bir tane adam ya. Bellander değildi ama o. Hadi. Aqua Fresca. Atacağız galiba. Aqua Fresca. Aqua. İşte öyle bir şey. Aqua Fresca. Eşitliği yakaladık.
Hadi hadi kay. Martial geçen maçın yıldızı bizi kurtaran oyuncu. Burada El Ganazi'nin gittiğini gördü. El Ganazi hızlı bir futbolcu. O kadarsınız. Hadi El Ganazi. El Ganazi. El Ganazi. El Ganazi. El Ganazi içeri girdi. Vur artık. Ovacıklı. Recep Niyaz. Recep Niyaz gidiyor. Andre Leo. Alamıyor. Audel Kuke. Audel. İlk yarı bitecek şimdi. Yani her şey gidiyor. Evet hadi Kofreska koş. Hadi. Uf, offside'da değil miydi? Hayır, atamadı zaten koyarken. Oraya dik. Orada kim var bizden? Belhander ama alamadı. Robin Yalçın. Robin Yalçın'a kay. Hadi Sokko aldı. Sokko da hızlı futbolcudur. Sissoko. Kuşa Kofreska sen de hızlısındır. Ah be. Kuveyke ben bile yakarım hadi ya. Kuveyke bu kadar hızlı mı? O kadar kiloyla koşamaz gerçekten. Böyle. O ya bu adam çok yavaş. Bellante falan yakalayamıyorum bunu ya. Koş Edmondson. Adamsın. Koş. Kanat oyuncumuz Kambere. Hadi Kambere sen de hızlısın. Dur da al şunu kontrole çıkalım. Hala ket topla. Hadi Duda. Hadi kontra. Attığın yerde hayır yok ya. Kambere al. Uy gidiyor. Allah gidiyor. Martial'da. Bir şey yok değil mi? Freska koş. El Ganazi çok hızlı koşuyor da. El Ganazi boşta değil. Boşta olsa direkt onu atacağım. Hadi Duda. Kaleci Diallo hadi. Ya bu maçta mı da beraber kalacağım ya? Yapmayın ya. Yapmayın etmeyin abi. Vallahi geldi. Yemin ettim geldi. Of. Maç böyle bitti arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Videomuz da zaten çok uzun oldu. Öbür bölümde de 2 maç yapacağız. Öbür bölümle Bursaspor'la Kaskas'la yapacağız. Sonra Fenerbahçe Akhisar. Sonra 2 tane derbi birden. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın ya. Bye bye.